Omochie omorigereria omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira okong'a omogeni nigo arorokane komochia omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo anwe ase ogotabeka obwasi ore igoro y'obokoreri na amagenderero ase ekaunti eyio ya Nyamira. Aya nigo agocha amatuko amake amaega y'ekaunti ya Nyamira kororokana kobekwa ase chikaunti y'obokurumi bwarorokane komenteka mono ase ekerengo kia igoro. Nonya nabo nigo atebirie buna nere buya omogavana okonyara kobeka ase obwasi ore aria abere kagoikerana gochia ase amenyi b'ensemo eyio. Gokwana korwa ase ekenyoro kia Risa kegotoka ase ewodi ye Gesima Ime y'ekaunti ya Nyamira, nigo bono Kongo omogeni atebire buna amaene nigo ebinto ebingo biarorekanire gotigara maiga. Okobora kwamoreka ase nyagetari ngati y'ebinto amenyi b'ensemo eyio bagendererete kwemurungania eng'ana yairwe okoboko na Okong'o konyara kogania omogavana koaneki buna nkokerania ere amagenderero ase ekaunti ya Nyamira. Inkoboria omogavana, oteba ng'a nkong'ainererie rinde. Mariogo nare chinyagitari? Moiranerie buya aigwe. Amang'ana nare chinyagitari? Wewe Nyaribo, wewe bure sana wewe. Wewe bure kabisa. Motebe ng'a Nyaribo wewe bure kabisa. Naye kwagerire omwana o Justin asirire igaa. Wewe bure sana wewe. Onye ndiria atobekerete amariogo chinyagitari, onanga mwana oyo tasireti. Lakini egasi yaye ere, chibesa gingotoma korwa Nairobi, bakoboti baire gose bakoira. Onye mware korigereria engaseti abwo na onde obwate engaseti na mosome engaseti yoka. Erigete rero ng'a siringi mia mbili na sita million, 206 million, gochiibire korwa ecounty eye. Motare gosabera abana aba baminto, abana aba bakorokwa aba MCA, totare kobeka amagoro inse aria bakwekwa, motare kobeka amagoro inse efaili eye esoke na inche nindatenenie omomura oyo eseneti aria gaki. Nimoteneni buna nabeka monda iga aria aria na inche ndamoborie amaswali. Ribaga nyaribo ominto nere agotenena akure korwa Nyamira, buna obwoyo mboiyo, orangerie estatement ng'a ng'a bono tiga ndere okong'a omogeni nkoira are obogabana. Kwani obogabana nobwaye? Obogabana nobwaye? Gose inwe mogocha gochora? 2027 ng'ai mokoto mokomotoma gochia? 2027 ng'ai mokomotoma gochia? Nyaribo upende usipende 2027 abaaki chikura nabwo abwo. Abaaki chikura nabwo aba. Esegi twabwate rero ecounty nekanyete gose ntonyore nonya nobobara buna chimbura chiatwete iga abanto twaetera. Lakini egasi.